sini kami akan mensimulasikan mengenai presentasi bisnis dalam dunia kerja. Perkenalkan, nama saya Ahmad Syarif Hidayat dengan NPM 101211119. Di sini saya berperan sebagai Direktur Utama dari PT Angkasa Raya. Perkenalkan, nama saya Andi Giri Kusumawardhani, nomor NPM 101211151. Peran saya sebagai sekretaris. Perkenalkan, nama saya Fawazal Raihan dengan NPM 101211118. Di sini saya berperan sebagai tim pengembangan. Nama saya Dita Nabila dengan nomor NPM 101211210, berperan sebagai ketua tim pengembangan. Nama saya Paradisa Sumirat dengan NPM 101211219, berperan sebagai divisi keuangan. Perkenalkan, nama saya Dina Permatasari dengan NPM 1012125 sebagai divisi pemasaran. Selamat menyaksikan. Hari ini para karyawan akan membahas tentang produk pengembangan sebelumnya kita bahas bersama. Baiklah, Selamat siang semuanya. Iya, Pak. Silakan dulu. Lalu bagaimana yang akan Anda sampaikan? Kami akan menyampaikan beberapa hal mengenai produk kemarin, dan untuk presentasi akan disampaikan oleh anggota kami. Baik, silakan. Baik Pak, di sini kami akan menyampaikan mengenai produk kerjasama kami, yaitu rendang siap saji. Dan produk ini merupakan produk yang sudah kami kembangkan dari produk-produk sebelumnya. Untuk itu Bapak bisa melihat produk yang Saya lihat dulu ya. Kemudian, untuk kemasan sendiri, kami menggunakan kemasan sekali pakai, di mana ini akan mempermudah juga lebih irit biaya produksi, dan kemasan ini juga lebih ramah lingkungan. Menurut saya, jika menggunakan kemasan tersebut, makanan itu dapat tercemar karena kemasannya itu sangat tipis. Tapi menurut saya bagus, karena kemasan itu justru mempermudah mereka untuk membuka tanpa harus menggunakan alat. Untuk masalah pencemaran makanan, itu bisa kita hindari. Kami akan mengolah makanan dengan mengikuti proses, juga menambahkan temperatur kebersihan, sehingga produk tersampaikan kepada konsumen dengan keadaan baik. Nah, selain itu juga, karena produk ini akan kami ekspor ke luar negeri, jadi kami telah membuat sampel rasa, dan produk ini akan lebih tahan lama. Namun soal rasa, saya pikir untuk orang luar negeri mungkin kurang cocok. Benar, karena makanan yang mereka konsumsi itu rata-rata plain, sedangkan makanan yang kita buat itu mempunyai cita rasa yang kuat. soal rasa saya harap kalian tetap mempertahankan rasa yang sudah ada agar mereka tahu rasa asli rendang Indonesia. Kami juga berniat seperti itu, Bapak. Beberapa orang luar sudah tahu rasa rendang yang sesungguhnya, bahkan rendang dinobatkan sebagai makanan terenak di Indonesia. Baik, demikianlah yang bisa kami sampaikan mengenai presentasi produk siap saji ini. Semoga produk ini bisa berjalan sebagaimana yang telah kita rencanakan. Kalau begitu saya rasa cukup meeting hari ini, dan saya menunggu hasil selanjutnya lebih cepat lebih baik ya. Baik, Pak, kami akan segera menyerahkan laporannya. Baik, saya tunggu secepatnya. Kalau begitu saya pamit undur diri semuanya. Terima kasih dan selamat siang semuanya. Ya, Pak. Kesimpulan dari presentasi bisnis dalam dunia kerja tadi adalah pengajuan yang diajukan oleh tim pengembangan produk kepada direktur mengenai produk makanan siap saji telah diterima dan disetujui. Sekian yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf bila ada kesalahan dan kekurangan. Assalamualaikum.